Would you donate any? I'm on a pilgrimage, and when I eat one, you're not like the other. They rest their howling wordlessly, their frail fingers. But you, you are most kind. May the blessing of the Is someone there? A customer? Well, how?